Пурне те сывлӑх сунатӑп. Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнчи надзорпа профилактика пайӗн аслӑ инспекторӗ Святослав Волков. Ырӑ кун пултӑр. Святослав Николаевич, сирӗнпе яланхиллех пушарсем ҫинчен калаҫӑпӑр. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫавах та инкексем ҫук мар. Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи лару-тӑру мӗнлерех-ши? Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республикинче кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ултҫӗр ытла пушар пулчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑта илес пулсассӑн ҫичҫӗр ытла пушар пулнӑччӗ. Пушарсен шучӗ пирӗн кӑҫал самаях сахалрах. Ҫак пушарсенче ҫунса вилнӗ ҫынсен шучӗ те телее пӗлтӗрхипе танлаштарсан ик хут сахалрах. Анчах та пушарсенче суранланнӑ тӗслӗхсем те пур. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн суранланнисем пирӗн вара икӗ хут нумайрах. Пушарсенче ачасем ҫунса вилнӗ тӗслӗхсем ҫук пирӗн кӑҫал. Пӗлтӗр ҫакӑн пек тӗслӗхсем пурччӗ-ха. Шел те, ачасем шӑрпӑкпа вылянине пула тухнӑ пушарсем палӑртмалла. Кӑҫал ҫакӑн пек тӗслӗхсем те пур. Ачасем шӑрпӑкпа вылянине пула сакӑр пушар пулнӑ. Хӗрлӗ автан ытларах хӑш районсенче алхаснӑ? Мӗнле сӑлтава пула тухнӑ пушарсем? Сӑлтавӗсем вӗсем пирӗн ҫултан ҫула пӗр сӑлтавсемех. Электроприборсемпе ҫынсем мӗнле тӗрӗс усӑ курма пӗлменнине пула, электроприборӗсем пирӗн вӗсем юсавсӑр пулнине пула тухнӑ пушарсем пӗрремӗш вырӑнта. Татах та кил-ҫурта, мунчана ӑшӑтмалли хатӗрсем, кӑмакасем юсавсӑр пулнине пула, ҫынсем вӗсене пӑхса тӑманнине пула тухнӑ пушарсем. Ҫынсем вут-кӑвайтпа тӗрӗс мар усӑ курнине пула неосторожное обращение с огнем тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем те пур. Районсене илес пулсассӑн, республикӑра мӗнле лару-тӑру пирӗн пушарсемпе? Хӑш-пӗр районсенче пирӗн пушарсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан нумайрах. Тӗслӗхрен, Ҫӗрпӳ районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пушарсем Темиҫе хутчен те нумаях мар пӗлтӗрхипе танлаштарсан, анчах та шучӗ пӑртак кӑна пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн нумайрах. Лайӑх енчен палӑртса хӑвармалли те пур пулӗ, мӗншӗн тесен пирӗн хӑш-пӗр районсенче пӗлтӗрхипе танлаштарсан пушарсен шучӗ сахалрах. Улатӑр районӗнче пушарсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалрах, Вӑрмар районӗнче, Шупашкар хулинче. Ялсенче ҫак вӑхӑтра курма пулать, тӗрлӗрен типӗ курӑк е пӗлтӗр кӗркуннерен юлнӑ хыт-хурана ҫунтараҫҫӗ. Вӑл та пушар шутне кӗрет-и? Паллах, ҫакӑ та пушар шутне кӗрет. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш Республикинче пушарпа кӗрешмелли уйрӑм йӗрке вӑй илнӗ. Типӗ курӑка ҫунтарма юрамасть, вӑрмансенче пачах та вут-кӑвайт чӗртме юрамасть тесе ҫырнӑ ҫакӑнта. Саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакана мӗнле явап тыттараҫҫӗ? Енчен те ҫынсем пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна-ха Кодекс об административных правонарушениях тетпӗр вырӑсла каласассӑн, вӗсенче ҫак кодексра пирӗн улшӑнусем кӗнӗ. Административлӑ штрафсем темиҫе хутчен те ӳссе кайнӑ. Енчен те харпӑр хӑй ҫынсем йӗркене пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене вунӑ пинтен пуҫласа 20 пин таранччен административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ӗҫлӗ ҫынсене должностные лица тетпӗр. 30 пинтен пуҫласа 60 пин таранччен. Индивидуаллӑ предпринимательсене 60 пинтен пуҫласа 80 пин таранччен. Юридици ҫыннисене вара икҫӗр пинтен пуҫласа тӑватҫӗр пин таранччен административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Хальхи какай ӑшалама юратакансене вӑрманта кӑвайт чӗртекенсене вӗсене кам сыхлать? Тӑтӑшах Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем тата вӑрман вӑрманти ӗҫченҫӗсемпе пӗрле тӗрлӗрен рейдсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикинче уйрӑмах ҫакӑн пек рейдсем пирӗн вӗсем Атӑл леш енче, Заволжье тетпӗр вырӑсла каласассӑн, ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Ҫынсемпе тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, вӗсене вут-кӑвайт чӗртме юраманни пирки каласа параҫҫӗ. Анчах та ҫынсем Йӗркене пӑхӑнса тӑман тӗслӗхсем те пур. Ҫапла вара енчен те йӗркене пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсассӑн, ҫунтараҫҫӗ пулсассӑн, итлемеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене административлӑ майпа явап тыттарасах пулать. Ачасем каникулта, килте хӑй тӗллӗн ларакансем те пур. Ашшӗ-амӑшне мӗн суннӑ пулӑттӑр ҫак тапхӑрта? Паллах, паянхи кун пирӗн ачасен кану кунӗсем пыраҫҫӗ. Ачасем вӗсем уйрӑмах пӗчченшерӗн пирӗн е килте, е урамра чупса ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсенчен уйрӑмах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗрисем яла каяҫҫӗ. ачисене яла кайса яраҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем вара кану ҫурчӗсенче канаҫҫӗ ачасем. Ашшӗ-амӑшӗсене мӗн сӗнес килет? Ачасемпе калаҫусем ирттермелле. Вӗсене пушар тухрӗ пулсассӑн хӑйсене мӗнле пушарта тытмалли пирки каласа памалла. Пушар хуралӗн шӑнкӑрав номерӗсене тепӗр хутчен аса илтерсе тӑмалла. 01 112 шӑнкӑрав номерӗсемпе пушар хуралне чӗнсе илме пулать тесе каласа памалла. Кунта пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки кӑна мар, вӗсене хӑйсене вӑрманта мӗнле тытмалла, татах та ҫыран хырӗнче мӗнле тытмалли пирки те каласа памалла ашшӗ-амӑшӗн, аслашшӗ-асламӑшӗн, кукашшӗ-кукамӑшӗн. Енчен те ачасем канаҫҫӗ пулсассӑн, пирӗн Чӑваш Республикинче 300 ытла кану ҫурчӗ палӑртнӑ. Вӗсенче пушар хуралӗн ӗҫченӗсем кашни ҫак ҫуртах ҫитнӗ, калаҫусем ирттернӗ, ертӳҫӗсене мӗнле ҫитменлӗхсем пурри пирки каласа панӑ. Ҫак ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтрах пӗтермелле ертӳҫӗсен, ачасемпе ертӳҫӗсен те калаҫусем ирттермелле. Святослав Николаевич, эп пӗлетӗп ҫитес уйӑхра ҫӗршывра пушар хуралӗн надзорне йӗркелесе янӑранпа 95 ҫул ҫитет. Ҫак уява мӗнле кӗтсе илме хатӗрленетӗр, ӗҫтешӳсене мӗн сунатӑн? Ҫапла пирӗн утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пушар хуралӗн надзорӗ пуҫланса кайнӑранпа 95 ҫул ҫитет. Ҫакна пула ӗҫченҫӗсене, ентешсене мӗн сунас килет-ха? Сывлӑх сунас килет, ӗҫре чӑтӑмлӑх сунас килет, кил-ҫуртра сирӗн килӗшӳ пултӑр яланах. Тата инкексем ан пулччӑр, лӑпкӑ пултӑр ҫапла вӗт? Паллах. Тавах сире, Святослав Николаевич, паян пирӗн студие килме кӑмӑл тунӑшӑн. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп, хӑнара паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин надзорпа профилактика пайӗн инспекторӗ Святослав Волков пулчӗ. Сывӑ пулӑр.